Disculpa, ¿puedes dejar de hacer ruido como un animal? Yo estoy comiendo. Pues eso, para de comer. Todo el mundo come en el cine, no sé qué problema tiene. Que no se debería poder comer aquí, así que... ¡Shh! Seguro que si te digo que me la comas no te quejas. Ñam, ñam, digo, ¿perdona? Que dejes de quejarte por gilipollas y me dejes ver la peli tranquilo. Eres un maleducado. Y tú un jodido plasta. Yo no he venido aquí a escucharte masticar. Pues vete a lo culo, machango. ¡Oh, qué carácter! Me voy porque ya tengo hasta miedo. Miedo ibas a tener si me la llegas a ver, pabilao.